بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хьахор ду мегаш йоцучул цӀераш тиркар. Делан цӀерашах тера йолуш йолу цӀераш тиркар эр ду-кх вай. Цу хьокъехь Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хабарш деана, хӀунда аьлча иза Дела цхьаъ вар царна доьзна хӀума ду иза. АллахӀ царна хила безаш болу лерамах ду иза. ХӀунда аьлча Делаца лерам хила безаш бу, цуьнан цӀерашца а лерам хила безаш бу. Ткъа цуьнан цӀерашах тера цӀераш тирка йиш йолуш дац вай. Тахана, масалан, нахана цхьацца къомаш юкъахь даьржина хуьлу Делан цӀераш юй, уьш туьркуш, масалан, Къуддус хуьлийла иза, АллахӀ хуьлийла иза, Дела аьлла хуьлийла иза. Шен маттахь, масалан, Ӏарбу маттахь Рабб аьлла хир ду иза. ТӀаккха я Рахьман аьлла хуьлийла иза. Вайн юкъахь яьржина цӀераш ю уьш. Рахьмана Делан шен цӀе ю. Иза сифат санна яц, шен цӀе ю иза. Цуьнца цхьаьна и цӀе тилла йиш йолуш вац цхьа а саг. ТӀаккха и цӀераш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта йолу цӀераш, мегаш йоцу цӀераш, шена хезча, Делан Элчано хуьйцуш хилла-кх и цӀераш. ТӀаккха, масалан, хуьлийла иза, сахьихь чохь деана-кх, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, АллахӀан гергахь уггаре а ца везаш волу саг, я къематдийнахь уггаре а боьха цӀарца цхьаьна вогӀур волу саг ву хьуна, ша шех эли эла олуш хилла волу, я паччахьи паччахь олуш хилла волу, я кхеланчи кхеланча олуш хилла волу, я, масалан, то есть правитель правителя аьлла хуьлу-кх цуьнан, масал, маьӀна. То есть массарел чӀогӀа верг, массарел воккха верг, массарел веза верг бохуш, хӀинца вазвеш цӀераш ю-кх уьш, Дела, АллахӀан хьокъехь бен олуш йоцуш йолу цӀераш ю уьш, я сифаташ ду уьш, иза АллахӀан гергахь къематдийнахь уггаре а боьха цӀе йолуш хьавалур ву хьуна, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа хӀора къоман юкъахь иштта хӀуманаш хила йиш йолуш ю, цхьа категоричный цхьана дашах дӀатасаделла дац иза. Масалан, къоман юкъахь хӀинца эли эла олахь, я, масалан, паччахьи паччахь олахь. Масалан, бац, тайп-тайпана хуьлу уьш. ТӀаккха Ӏарбойн маттахь шен тайпанаш ду уьш. Масалан, шайхаши шайх олу, масалан, Ӏелимчи Ӏелим олу, масалан. Иштта долу дешнаш а леладан мегаш дац уьш. ТӀаккха, хӀунда аьлча АллахӀан бен догӀуш долуш долу куцанаш, сифаташ ду уьш. Иштта цӀерах лаьцна а ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Дауд чохь деана долу хьадис чохь дийцина, Абу Шурайхьо дийцина хьадис ду, цо ша цхьана хенахь шех нах Абул-Хьакам олура баха. Абул-Хьакам олура шех боху. Абу вайн ма хаарий да бохург ду, Ал-Хьакам бохург хьукм бохург ду. То есть хьукман да бохург ду-кх иза. Я хьикматан да, я, масалан, нахана юкъахь кхелан да эр ду-кх вай. Кхелан да бохург ду-кх цуьнан маьӀна. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга: «Инна Аллаха хӀувал хьакам», аьлла. АллахӀан цӀерашах цӀе ю Ал-Хьакам. Кхел керахь ерг бохург ду-кх иза. Я кхеланчи эла бохург ду-кх иза, масалан. ТӀаккха кхел керахь ерг аьлла, цӀе хуьлу цуьнан, маьӀна хуьлу цуьнан, ткъа АллахӀан цӀерашах цӀе ю Ал-Хьакам элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Шурайхьига. «Ва илайхил хьукм», аьлла. Цуьнга дерзо дезаш ду хьукм аьлла. Цуьнга ерзо езаш ю кхел. То есть кхечуьнга хьалха дийцира-кх вай, кхечуьнна тӀе вай кхел ерзо йиш йолуш дац аьлла. Деле бен вай кхел ерзо йиш йолуш дац. ШарӀане бен вай кхел «Инна къавми иза ихталафу фи шайъин атавни». Шайн къоман юкъахь цхьа хилпало яьлча шена тӀе богӀур боху маслахьатан. Окху Абул-Хьакамо, окху Абу Шурайхьо. Шена тӀе богӀур боху маслахьатан. «Фа хьакамту байнахум», ша царна юкъахь хьукм дора боху, маслахьат дора ша. Третейский суд олу цунах. Ши сторона тӀе еана, цхьана сагана реза а хилла, цо аьлларг дийр долуш. Цунах третейский судья олу цунах. ТӀаккха ша иштта царна юкъахь маслахьат, Ӏарбу маттахь ас-сульхь, хьукму сульхь олу цунах, маслахьат деш йолу кхел. «Фарадия килал фарикъайни». И ша цхьа хӀума аьлча, ша шена хетарг аьлча, ши и тоба реза хилар боху. И цундела нах цул тӀаьхьа дуьйна дахьа шех Абул-Хьакам ала буьйлабелира боху. Нахана юкъахь дукха маслахьаташ дина дуй. И хаза хьукм деш царна юкъахь долуш долу хӀума къастош. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма хаза хӀума ду иза элира боху. Ма хаза хӀума ду, дика хӀума ду аьлла. ТӀаккха кхузахь хаттар кхолладала мега, Делан Элчано хаста хӀунда дина иза аьлла. ТӀаккха иза уггар хьалха ислам дин тӀедала хилла ду, нахана юкъахь маслахьат дар, ша ослунгахь даже ислам дин хилча, нахана юкъахь маслахьат дан мегаш ду, шарӀан дуьхьал догӀуш ца хилчахьана. Цхьаъ иза ду, шолгӀа, иза ислам дин тӀедалай ду, даже цо цигахь деш хилларг хьукм хиллехь а, ну, цо цхьа нах наказывать беш, цхьа, то есть судейский система хӀума хилла дац иза. Иза нахана юкъахь маслахьат деш хилла олу Ӏеламнаха шархь дечу хенахь. ТӀаккха и цул тӀаьхьа, даже иза хилча, масалан, цо цхьа хьукм деш хилча, иза ислам дин тӀедалай цо лелийна хӀума ду иза. «فما لك من الولد», Делан Элчано элира цуьнга, бер дуй хьан аьлла. Бераш дуй хьан аьлла. Ткъа цо элира, ду шен аьлла. Шурайхьа ву шен, Муслим ву, Ӏабдулла ву, элира цо. ТӀаккха царна юкъера воккхагӀа мила ву, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо Шурайхь ву, элира. ТӀаккха хьо хӀинцале Абу Шурайхь ву хьуна аьлла. Кхин Абул-Хьакам ма алалахь, хьо хӀинцале Абу Шурайхь ву хьуна аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и куньят хийцира цунна. Куньят вайна ма хаара, Ӏарбойн Ӏадатчех, Ӏарбойн гӀиллакхашах а ду, сега цӀе ца яккхар. Сега цӀе ца йоккхуш, цунна кӀентаца кхойкху адаме. Ӏарбу маттахь. Вай Ӏадатчу царна догӀуш а, ца догӀуш а хила мега иза, амма цхьаболчарна иза, масала, Абу аьлча, цхьа динах приходаш еча, цхьа динах вела а гӀерташ, масалан, хӀуманаш леладо бусулбачу наха. Иза шарӀано къобалдина, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, мукъарло йина деана хьукм ду иза. Цунах вела илла-билла йиш яц, муха дийча. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена а тиллина а хилла иштта цӀе, шен кӀантаца иза эхь делахь, иза вон гӀиллакх а делахь, иза боьха гӀиллакх а хиллехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шех иштта эр дацара Абул Къасим аьлла. Я тӀаккха иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хийцина-кх цунна цӀе, Абу Шурайхь ву хьуна хьан ву. ТӀаккха иза сунната, Делан Элчан суннатехь деанарг, и хӀокху хьадискахь билгал ма дарра, воккхагӀа волу кӀантаца и цӀе тиллар ду. Масалан, хьан воккхагӀа волу цӀе мила ву аьлла хеттана-кх цо, мила ву царах воккхагӀа аьлла. ТӀаккха цо иза Шурайхь ву шен аьлла воккхагӀа верг. ТӀаккха цундела Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дика дерг дахьаш веана ву-кх иза. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дика дерг дахьаш веана ву, цо ца дуьйцуш, вайна дика хир дара аьлла хеташ, цхьа хӀума ца дитина-кх цо. ТӀаккха цундела изза кӀезиг долуш хӀума хетара, цӀерашца доьзна долу. Амма цу тӀехь а АллахӀана лерам бан безаш хилар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина вайна. Амма хьо и цӀе туьллуш, и цӀе туьллуш хенахь, масалан, цӀе ца туьллуш, цуьнан сифат олу-кх ахь, масалан, комаьрша саг ву иза аьлла. Комаьрша саг ву аьлла, цуьнгахь долуш долу и комаьршалла ю, я майралла, майра саг ву олу ахь иза, я онда саг ву олу ахь. И просто цуьнан сифат, куц даларх цхьа галдаьлла хӀума дац. Цунна оцу куцан тӀехула цунна цӀе ца тиллачхьана, и оцу цӀарца Ӏарбу маттахь леладо иза. Ӏарбу маттахь леладо, нохчийн маттахь лела ца до иза. Масалан, хӀинца онда саг билггала гӀараволий, масалан, дукха чӀогӀа гӀараваьлча, цӀе туьллу-кх цара цунна, масалан, хийца а хуьйцу церан шен цӀе. ТӀаккха иза цӀе хийца йиш яц цунна, амма куц дан йиш ю цунна, я, масалан, сипат гӀотто йиш ю цунна, масалан, яра онда ву, яра гӀийла ву, яра комаьрша ву аьлла, иза гӀоттар цхьа галдаьлла хӀума дац, иза вай дуьйцуш дерг дац, вай цӀе тиллар ду дуьйцуш дерг. ЦӀерш ю, именно постоянно йолуш йолу цӀерш. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ирча цӀе хуьйцуш хилла, тӀаккха дукха сов тӀех адам цӀандеш йолу цӀе цо хуьйцуш хилла, адам цӀандеш йолу цӀе юй, масалан. Иза а хуьйцуш хилла цо, масалан, Аль-Барра еана хилла цхьана дийнахь, Аль-Барра бохург цхьа муьтӀахь бохург ду-кх иза, АллахӀан муьтӀахь, АллахӀан Ӏибадате бохуш бохург ду иза. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀе Зайнаб аьлла тиллина. ТӀаккха иза цхьа муха оцу ша-ша цӀанвар бохург ду-кх иза. Иза а Делан Элчано иштта цӀераш а хуьйцуш хилла, амма илла-билла вай тахана юьйцурш Делаца накъост ван йиш йолуш, я Делах тера, Делан цӀерашах тера йолу цӀераш дирка мегаш дац аьлла, и ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдинарг, хуьлийла иза цӀе, хуьлийла иза куньята, цу хӀуманах ларвала веза, АллахӀан ца езаш йолу цӀераш вай тиркаш йолуш дац, вай туьркаш хилахь хаза цӀераш тирка езаш ю вай. Ӏабдулла, Ӏабдуррахьман, уггар хаза цӀераш ю аьлла Делан Элчано. Я элчан цӀераш, я пайхамаршин цӀераш, я сахьабашин цӀераш, дуккха а ю-кх уьш тахана тиркаш, хаза цӀераш шорта ю. ХӀора даже шен маттахь а шен хаза цӀераш ю. ТӀаккха уьш а тиркаш йолуш ю, цуьнан маьӀна хаза хилчхьана, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.